Sonidos de la turbera. Un aporte a la educación ambiental sobre humedales y cambio climático. Mientras te desplazás por la ciudad, hay un musgo que trabaja en silencio. Las turberas borran nuestra huella de carbono. Cuidemos a las turberas de Tierra del Fuego. Sonidos de la turbera. El calentamiento global ya se hace notorio en nuestro planeta. Debemos actuar ya. Protejamos los humedales de Tierra del Fuego. Salvemos a nuestras turberas. Proyecto Recursos Naturales, Geografía, curso cuarto segunda, Colegio Provincial Dr. José María Sobral. Docente Leandro Miri. Sonidos de la turbera. Una producción del Proyecto de Extensión de Educación Ambiental, Turberas, Humedales y Cambio Climático del Instituto de Educación y Conocimiento de la Universidad Nacional de Tierra del Fuego, Antártida e Islas del Atlántico Sur. Edición y arte, Radio UNTDF 2022.